Milli statistika büronun haberinä görä, orta paalar bu yıl mart ayında büüdülär 22 proţentä, yaraştırarak geçän yılın mart ayınnan. En pek paalandı tuz, 42 proţentä, saya 15 proţentä, oloy 5 proţentä, bulgurlar 14 proţentä, pirinç 13 proţentä, kartofi hem un 11 proţentä, zarzavatlar 5 proţentä, meyvalar 6. Bundan kaarä paalandı ekmek 7 proţentä, makaronilär 5 proţentä, süt hem masul malları 4 proţentä, çay 3,8 proţentä. İnsannar giderlär panayıra umutlan bulmaa taa ucuz malları, ama görerlär, ani onnar gün-gündän taa paalı olêrlar. Paalar en pek duyulêr pensionerlerin harçlarında. Hepsi paalı, hepsi. Biz daje korkêrız bir parça sucuk bizä lääzım alasın bir kırıntıcık, bak, taa da kokasın onu, diil iyäsin. Bu, ne bu, yaşamak mı? Bizä diil yaşamak. Bän dä şindi kablettim pensiyamı, ödedim bu gaz öbürünü, bunu, açan baktım, bana kaldı pensiya yarım. Ondan te şindi alacam bir parça plönka, tepliţa örtem dä hazır bitti. Başka için bilmeerim ne yapacez. Paalı, paalı, gidersin bir şey almaa. Hepsi paalı. Uşaklar onu isteer, bunu isteer. Hepsi paalı. Nasıl yapmaa? Satıcılar söleerlär, ani imäk malları paalanêrlar, bu üzerä taa az insan onnara geler. Меньше, меньше, меньше продукции продаём, потому что цены очень высокие, особенно на помидоры, перцы, вот на иностранный товар. Очень высокие цены. Вообще вот стоим, только и мёрзнем, и слабо вообще с ценами этими. Te bu gaz, svet kalktı. Вот именно, ani торговля вообще yok, ani. İnsan zor-zor gelirse optovoyda bir şey, может, и заглянут там, duşa, nicä deerlär, canı çeker bir свежий kapustacık mı, iki hiyar mı alêrlar, iki patlacan mı. Biz dä çok almêêrız, ani te orada bir-birär, neysä, asortiment alêrız, ani biz dä ekmek parası kazanalım. Başka hiçbir şey. İnsannar aalaşêrlar, ani bu yıl Paskelä yortularına taa az hazırlanaceklar, çünkü para etişmeyecek. Hiçbir şey almayacam, hiçbir şey. Kesecäm iki tauk te oradan da, kendim dä yapacam paskayı, yımırtam da kendimin var, biraz şey boyayacam, başka hiçbir şey almayacam, zerä yok neylän alayım. Pek paalı. Pek, bän bilmeerim, nesoy insan hazırlanacek. No, если даже insan, ani gider işä, ona birazcık taa kolay olacek. A pensiya hem dä soţposobiye zor yaşamaa. Te şindi pak ţenalara bakêrız da tok olêrız. Te ölä, başka yok naşnik. Ne kayınnan alacek, onunnan kayınnan sırtındayız. Nicä yapêrız evdä paskaları, nicä her kerä. Olêr pek gözäl, pek gözäl olêr. Şindi ama paalı. Hepsicii paalı. Yapêrız kendimiz. Moldova yaşayannarın harçları başka mallar için mart ayında taa pek büüdü, yaraştırarak bu yılın küçük ayınnan. Gaz paalandı 18 proţentä, benzin 11 proţentä, kümür 10 proţentä, yakacak 5 proţentä. Ekonomika uurunda ekspert Vitaliy Kürkçü nışannêêr, malların paalanması belli eder, ani devlettä enflâţiya proţesleri taa pek duyulêr. Если мы посмотрим, Biz bakarsaydık geçän kvartala, büük, küçük hem mart aylarına, enflâţiya proţesleri bizdä ilerleer. Biz duyêrız bunu kendi cebimizdä, açan gelirlerimizi harcêêrız. Кошелькам, да, то есть вашим, куда мы тратим свои доходы. Ne baalı koşulların paalarınnan, onnar büüdü 3,8 proţentä. Halklararası, devlet hem erli marşrutlara biletlär paalandı 34 proţentä. В этом году это ежедневно, чуть ли не в режиме происходил рост тарифов на... Bu yıl may her gün petrol mallarına paalar kalkêr. Bunu en pek avtokompaniyalar duyêrlar. Biz gördük onnarın mitinglerini. Ощутили на себе, и мы видели и забастовки перевозчиков, и грузов, и пассажиров. Vitaliy Kürkçü nışannêêr, ani paaları energetika agentstvosu lääzım kontrol etsin. Koşulları verän kurumnar mutlaka lääzım ona danışsınnar hem paa politikasını sade bölä korusunnar. Ama diil hepsi bunu yapêr. Çıkış, petrol hem energetika malların paalanmasından sora başka mallar da taa paalı olêrlar. Никто не отменял постановление правительства 16-го года, которое... Moldovada işleer kanun, angısını 2016-cı yılda kablettilär. Ona görä, soţial uurunda en önemli mallara paaları var nicä kontrol etmää. Значит, ограничение торговой наценки. Vitaliy Kürkçü nışannêêr, ani vergi izmeti lääzım kontrol etsin bu işi. O var nicä ceza koysun o ekonomika agentlerinä, angıları bu kanuna karşı paaları kaldırêrlar. Moldovada var 16 soţial uurunda önemli imäk malları. onnarın paaları lääzım koyulsun verilmiş kurallara görä. Bu iş yapılmêêr. Bu üzerä mallar da taa paalı olaceklar. Очень большие риски того, что предприятия, которые используют Var büük risklär, ani kurumnar, angıları energetika mallarını kullanêrlar, taa da pek paaları kaldıraceklar. Bunu duyaceklar hem insannar, hem ekonomika kurumnarı da. А это больно ударит, прежде всего, конечно, по рядовым потребителям, по гражданам, но по предприятиям. Ekonomika ministerlii haberleer, ani bu yıl infläţiya devlettä varınca kursun 22 proţent. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.